Hola a todos cazadores de dragones, aquí Bowser Blader DGC. En esta ocasión hoy veremos un tutorial de cómo conseguir sprites y sonidos de Mugen, tanto para Android y PC. Este video es para la segunda ronda del Loquendo Tournament de Jungkook XD. Y antes de empezar le quiero desear mucha suerte a Weavile Pro 160 con su video de la ronda. Y bueno, ya sin tanto relleno comencemos. Bueno, para este proceso serán necesarios los siguientes programas. En PC necesitamos el WinRAR para descomprimir los archivos que necesitaremos. Y el Fighter Factory para sacar los sprites y sonidos. Mientras que en Android, además de los programas que mencioné hace rato, también será necesario un emulador de PC para el resto del procedimiento. En la descripción les dejaré un link de Drive para que se descarguen estos dos programas. Primero que nada, si lo hacen en PC vayan al link de la descripción y descargan el Fighter Factory. Yo no lo descargo porque ya lo tengo XD. Después de descargarlo vayan al segundo link que les dejo en la descripción, el cual los llevará a esta página, en donde buscarán los sprites del personaje que quieran. Entonces van a esta parte que dice buscar, y esperan un rato. Cuando ya se haya cargado, ponen aquí el nombre del personaje que estén buscando. En mi caso voy a buscar a Joseph Joestar. Cuando lo encuentren solo denle en descargar, y esperen un rato. Algo que cabe resaltar, es que a la hora de descargar el personaje en cuestión, es necesario que vean el peso total del archivo. Ya que como lo están viendo, si el archivo a descargar pesa más de 10 MB la página no te dejará descargarlo, a no ser que te hagas una cuenta en la página. Pero como en este video no se trata de eso, lo voy a dejar pasar. Cuando ya hayan descargado el archivo, le damos con el clic derecho y después a extraer aquí. Y repetimos eso con el archivo del Fighter Factory. Cuando terminen con el archivo, entren en la carpeta que apareció, y abran el archivo ejecutable. Cuando el programa termine de cargar vayan al apartado de sprites, y le dan en donde dice Open. Cuando se abra esta ventana, busquen la carpeta en donde se ubique en el personaje. Cuando lo encuentren le dan a este archivo. Después le dan a este disquete, y cuando salgan estas opciones le dan en todos. Pero cuando se abra esta ventana, crean una carpeta para los sprites, y después les ponen un nombre. Algo que cabe resaltar es que todas las imágenes que se van a generar, van a tener el mismo nombre. Ahora para sacar los sonidos, hagan los mismos pasos. Le dan a sonidos, Open, buscan, le dan al archivo, le dan al disquete, a todos, crean la carpeta, los nombran, lo guardan y listo. Ahora para hacerlo en Android, además de descargar el Fighter Factory, tienen que descargar el emulador que les dejé en la descripción. Y luego hacen lo mismo que en PC. Cuando se descargue el emulador y lo descompriman, instalan el APK, y después mueven esta carpeta, a la carpeta OBB. Ya terminado con este proceso, entran en el emulador y esperan a que se cargue. Cuando cargue, le dan aquí y después le dan donde dice Manage Containers, y esperan a que cargue.
Cuando vean que ya se cargó, le dan a estos 3 puntos y luego en donde dice Run Explorer, y después vuelven a esperar a que cargue. Una vez cargado se les abrirán esta ventana. Y ya desde aquí el proceso es prácticamente el mismo que en PC, así que solo repitan lo que hago. Bueno, ya se terminó. Si te gustó el video dale like, comenta, compártelo y si quieren suscríbanse. Síganme en mis redes como Twitter, TikTok, Kawaii y Discord. La decisión es de ustedes. Bueno, ya no tengo más nada que decir, así que, nos vemos.